Geupeugah lé ureuëng awai, "Teulah sithon ureuëng meugoe, teulah siuroe ureuëng meurusa, teulah 5 thon bak buet jaroe, meunyoe hana tapakoe atoran agama." 5 thon sigoe piléh peumimpén. Meunyoe hana tapakoe bak atoran agama, geutanyoe hana peuduli peu kheueh nyan isogok atawa kon isogok. Peue isogok ngon péng atawa isogok ngon benda laén. Bah isogok, cok aju, tôb aju, piléh aju, gara-gara peue? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe ucapkan segala puja dan puji. Hana tuwoe teuk tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad," sampai seterusnya, sampai "Innaka Hamidum Majid." Sabab nyang tapeubuet nyan mandum-mandum geubri balasan nyang setimpal lé Allah Subhanahu wa Taala. Kru seumangat. Pakon lôn peugah kru seumangat? Aceh rindu dengan pemimpin yang taat beragama. Pakon sejarah mengatakan, sejarah membuktikan, leubeh kureueng thon 1600, 1600 leubeh bacut, Aceh jeuet keu saboh keurajeuen nyang cukôp maju, cukôp makmu, disegani oleh siapa pun. Watée nyan Aceh geupimpén lé Sultan Iskandar Muda. Maka Aceh cukôp lengket, dekat dengan agama. Segala macam persoalan, adakala yang menyangkut dengan pemerintahan, adakala yang menyangkut dengan tata krama dalam kehidupan masyarakat, nyan puwoe bak huköm agama. Karena pakon? Karena pemimpin siap untuk menjalankan syariat. Maka lahé semboyan di Aceh. Adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Nyan nyang ka beutôi. Jadi syedara-syedara lôn mandum, jadi ka puluhan tahun nyang lampau. Jadi ureuëng geubaca sejarah, sehingga timbul kerinduan uroe nyoe. Seandainya Aceh uroe nyoe geupimpén lé ureuëng-ureuëng nyang taat beragama. Karena pakon? Geukalon Aceh uroe nyoe cukôp gersang. Cukôp gersang dalam semua persoalan. Meunyoe tabaca perjalanan eksekutif, tabaca perjalanan legislatif, sehingga han terlepas dengan hal-hal yang bau korup, meunan cit enteuk menjelang pemilihan, 5 thon, 5 thon sigoe, itu muncul suasana yang sangat gersang, yang sangat jauh dengan nilai budaya, yang sangat jiôh dengan nilai agama, jiôh dengan syariat. Maka jih geutanyoe ureuëng Aceh dan ureuëng Indonesia, nyoe keuseumpatan meunyoe taneuk peugét nanggroe, pakiban cara supaya nanggroe nyoe beugét, pakiban cara supaya nanggroe nyoe beumakmu, antara peumimpén deungon rakyat nyan beumeunyatu. Nyoe thon 2024 keuseumpatan nyang paleng gét untuk tapeurbaiki pakiban geutanyoe di Aceh untuk bisa tahadirkan intelektual yang memahami agama atau ulama yang punya pengetahuan umum yang duek dalam pemerintahan Aceh. Adakala di tingkat gubernur, adakala di tingkat DPRA, meunan cit di tingkat kabupaten, meunan cit anggota legislatif di tingkat kabupaten. Jadi ureuëng-ureuëng yang dekat dengan agama, sehingga akan melahirkan kesejukan dalam kehidupan berbangsa, dalam kehidupan bernegara. Karena pakon? Ureuëng tong agama. Bék meuban taboh peumimpén, jak seumayang suboh, meunyoe na peugét safari Ramadan sagai. Meunyoe hana safari Ramadan, hana tem jak seumeujid seumayang suboh. Atau na safari kabupaten, peugét anggaran, plot anggaran, ka na péng, jak peugét safari. Safari suboh. Meunyoe hana safari, hana jak seumayang suboh. Tapi pakiban teuma, meunyoe lagée nyan peumimpén, akan lahé kanun-kanun nyang memihak kepada syariat, kanun-kanun nyang memihak kepada rakyat. Geupeugah lé ureuëng awai, teulah sithon ureuëng meugoe, teulah siuroe ureuëng meudosa, teulah 5 thon bak buet jaroe, meunyoe hana tapakoe atoran agama. 5 thon sigoe piléh peumimpén. Meunyoe hana tapakoe bak atoran agama, geutanyoe hana peuduli peu kheueh nyang jisogok atawa kon jisogok. Peue jisogok ngon péng atawa jisogok ngon benda laén. Bah jisogok, cok aju, tôb aju, piléh aju. Gara-gara peue? Gara-gara jaroe. Keunan pakon? Karena hana tapakoe agama. Padahai agama ka lheueh geupeugah nyan buet, buet salah, buet hareuem. Makanya thon 2024, payah tapeuudeb keumbali seumangat Aceh. Seumangat Aceh jak jameun kon ureuëng geuboh peumimpén i gampông, i tingkat gampông, geuboh keuchik. Nyang geu-eu ureuëng nyang adak hana muphom that keu agama, tapi toe ngon agama. Kana pakon? Lewat naluri gobnyan toe ngon agama, nyoe akan memihak kepada agama. Jadi geutanyoe usahakan supaya bisa tahadirkan tokoh-tokoh agama nyang pimpin Aceh untuk masa yang akan datang. Adakala nyang duek bak legislatif, meunan cit bak eksekutif, sampai itreun, treun, treun, treun laju u yup. Nyan tanggong jawab bersama. Dan apabila nyoe taabaikan, geulakée pertanggongjawaban teungoh di Allah Subhanahu wa Taala. Dan aneh, janggal. Pakriban lôn peugah janggal? Meunyoe tokoh-tokoh publik uroe nyoe. Mah na lôn sebutkan satu persatu. Tokoh-tokoh publik uroe nyoe. Adakala tokoh yang berada di struktur pemerintahan atau non struktur, tokoh-tokoh nyang na dalam kehidupan bermasyarakat. Bak geukheun tokoh, meunyoe uroe Jumaat jeuet khutubah, bisa memimpin salat berjamaah, uroe raya diundang khutbah ke mana-mana, ceuramah Ramadan sering geupasoe, tausiah-tausiah singkat hase geupeulaku. Nyan ban nyoe tokoh publik. Takalon geupiah bak ulée ubé raya. Tapi ternyata kosong dengan ilmu pengetahuan agama. Nyoe sesuatu yang sangat menyedihkan. Sabab geutanyoe Aceh meunyoe kon lagée nyan, gura. Pakriban lôn peugah gura? Ini tapeugah Aceh nanggroe syariat. Tapi tokoh-tokoh publik yang hadir di Aceh meukhutubah Jumaat sih. Kadang na tokoh publik meuntôk jeuet keu imum seumayang hana jahar mantong, hana beurani. Ini kan sesuatu yang sangat menyedihkan. Makanya kepada rakyat Aceh, untuk 2024, neukalon ureuëng. Bék seukeudar neupiléh soe-soe nyang toe ngon droeneuh. Tapi karena pakon? Buet nyang tapeubuet nyoe adalah untuk 5 tahun yang akan datang. Buet nyang tapeubuet nyoe untuk kesejahteraan masyarakat. Buet nyang tapeubuet nyoe adalah untuk kesejahteraan umum, untuk kesejahteraan agama, untuk kesejahteraan bangsa, untuk kesejahteraan nanggroe nyoe supaya beumakmu. Miseue pih hana jeuet tacok manfaat keudroe nyang tapeubuet nyoe. Mudah-mudahan jeuet icok manfaat lé syedara geutanyoe nyang laén. Jeuet icok manfaat lé aneuëk-aneuëk geutanyoe dan generasi-generasi yang datang belakangan. Pakon Aceh rindu kepada ureuëng-ureuëng nyang paham agama? Sebab meunoe, Aceh nyoe gét, Indonesia nyoe gét, donya nyoe pih gét. Apabila geutanyoe menggunakan peuet boh komponen dalam percaturan dunia. Pertama, han terlepas dengan ilmunya para ulama. Maka hadirkan ulama dalam pemerintahan sebagai pengontrol kekuasaan. Sebagai mitra pemerintah, dengan pengetahuan yang dimiliki oleh ulama, maka akan lahir kebijakan-kebijakan yang sesuai dengan syariat. Yang pertama, gét nanggroe. Yang kedua, gét nanggroe apabila pemimpin yang taboh nyan adalah orang-orang yang adil, keadilan para pemimpin. Teuma pakriban pemimpin ék adil, miseue nyang taboh nyan hana muphom agama. Nyang taboh nyan adalah karena na ijok péng. Tukang suap, tukang sogok jeuet keu pemimpin. Ék mungken adé? hana dé. Maka jih nanggroe han göt. Nyang keulhèe, dermawan, kasih sayang pada orang-orang kaya. Ureuëng kaya dengan kondisi keuangan yang sangat lumayan, geupeurhatikan orang-orang miskin sehingga tidak terjadi kesenjangan ekonomi. Nyang keupeuet, jangan dianggap enteng. Sabab göt nanggroe nyoe apabila fakir miskin tidak dihandrik. Fakir miskin bèk meuilanya. Nyan barô göt nanggroe. Kana pakon? Nyang keupeuet geupeugah Rasul, nanggroe nyoe göt, doa nyang geupanjatkan lé fakir miskin. Fakir miskin nyang taat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Geuleueng jaroe geulakèe bak Allah, Allah geukabulkan. Maka jih apabila nyoe tatinggalkan peuet peukara, Aceh han göt. Indonesia pih han göt cit, donya pih han göt. Nyang peurtama, ileumèe para ulama. Nyang keudua, adilnya para peunguasa. Nyang keutiga, geumaséh bak ureuëng kaya. Nyang keupeuet, doa orang fakir dan miskin. Semoga ada manfaat, lebih kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.